Se fáilteann sogadtí Pairc ring Babhta trína Iomána féadfithe agus an Iarán áitiúil Corcaigh i Tráchtairí na cuairteoirí Limneach an Tráchtairí an slua I bailúisteach a gcónaí gotí Pairc ring sin ag súla caibhland má tá dá Iarán cáilethe hena féin don chluthe leithcheannis ach an buntáiste bheith ag na búteoirí Tráchtairí ná go mbeidh siad ag imirt Somália in san chluthe leithcheannis. Caimid súl chun ceangar na fórna agus tosnóid leis an bhór an áitiúil Corcaigh ar dúis agus tá gá ahrú déanta Corcaigh ón mua bhíocha ar an gláir sa Babhta dúnach. Tá chéad ahrú sa lína lánú le Dara O'Sullivan a stig taobh le Kevin Lyons agus Ciarmhaic Smith. Tás nó ag Brian O'Sullivan agus Michael Mullins a lár na Pairc a Corcaigh agus tá Dara ahrú déanta sa lína lán tasach le Eoin O'Leary i stig taobh leis an gaptain Jack Cahalana gifar Cardeig agus sa cúnge Diarmuid Healy. Tá fuair an láidir round ag Limneach Tráchtairí agus an lína lán chúl anna éifeachta chur fad le Chris Thomas, Fergal O'Connor agus Evan O'Leary. Tá ahrú a bháin déanta sa lína leachúil mar nach bhfuil Cathal O'Neill ar fáil agus áit sa cúigur déag tosaigh dá bhar ag Cian Scully. Si Jimmy Quilty an captain agus Joe Sweeney an bhirt immerthóir lár Páirce agus óhéamh scórála cumad súlanachtar Aidan O'Connor, Eddie Stokes agus an lán tosaigh Limneach Patrick Kirby. Se gachrad olbhansá I Pairc ring mar a dúirt méid an dá Iarán cáilethe hena féin tas na cluichí leithcheannis a bhuichas don bhua a bhí an dá Iarán ar counta an chlár ach an buntáiste má bhuain siad an nacht be siad ag imirt Somália an tachtain se chuing in san cluiche leithcheannis. Ag fécintear an mua a bhí an dá Iarán ar an chlár bhfuil bhí cúlín amháin le spórála ag Limneach orthu trí seach gcuin an nád a cúideag agus gá cúlín le spórála Corcaigh héin an éideag I gcuin a héin a seachtach agus ag úsáid an chlár má se tugann sé léirgusún go mbeidh Corcaigh agus Limneach anna chóngar chu fad dá chéile an sá Tráchtairí agus dá bhrí sin agsúil go mór leis an gaibhland. Corcaigh céadúir a bhí mar a barc agus dar nó sena haíá a bheith gimmart an sá Somália agus Limneach an son cúpla nómad in íag ach dín olahú chun déanta an dá Iarán ribhe seo agus iad olah don cha an sá I Pairc ring Tráchtairí. An réiteoir fear Hibertáran a bheith go bhaile na fadóige agus sin fear ón Ghuislán nua I Neisceart an County Michael Kennedy tá hí go leor geile blianta I man cluichí móra mar seo agus é ag leabhart leis na muiretá taobh leis an son I lár na Pairc agus sin gá nómad na mar sin ó hús an chluthe I Pairc ring. Kevin Jordan, Conor Doyle agus Alan Tierney an túir a bheith ag cuidú leis ó thaobh riamh an chluthe Tráchtairí. Slua fós a bailúisteach seach samach ar 7 ticéad bhí díalta rivan chluthe agus a dábhrí sin jo cúpla den eile teach go déanach ticéadí dúrnach a cenathe agus Tráchtairí áling an sa gahar Corcaigh na tilhail se dúrach lasta ach ní bheith gáló go ceann tamálín mar go bhfuil dóhan solas an sa go níléon grína going ach Tráchtairí áling risúnta mar bhaanta tethe Corcaigh agus an Pairc mar bhíonn I gcónaí anna bhaithan sa Pairc ring agus na himmerthóiríonis beagnach olah. Corcaigh ag leabhart le chéile I gghearcail an son an banistóir sin é Dón Lomaithní anna obairdiantaige féís le Corcaigh le blianta beag an nús agus Craobh go mionóir buinte amach aige mar banistóir agus dar nó fear atá dúrach go maithir déobh eile go Limneach sin é Diarmuid Mullins anna banistóir se hé dar nó fear líise ach múntar scoile in Limneach é le blianta agus go leor déantaige le Limneach agus anna bheasair mar banistóir. Limneach fós is an boch amach dúrnach agus a Corcaigh in lína olah don ára náisiúnta an sa Pairc ring.
Seátar an náisiúnta seinte Páirc ring an slú a fós a bailúisteach an sa agus an réiteoir ré chun cuasaí a hasnú ní léon gaoch an áíir gur fiú Tráchtairí an Tráchtairí agus an na canílacha fuirfa de cluthe amáníochta ní léon ahrú dénach ar na fórna agus sin olah be Corcaigh a gimmert ó héamh na lábha cléige taobh na lábha deise sa chéad leach agus sin é fécinn amach tá go hard sa nádós ceann an Tráchtairí ón gaithfh isteach Sheilmh an son ag an Limneach tá siad láidir sí tríd an láirmach an son go dtíon clíháin Colin Coughlin an son le Sheilmh a fécinn an áir de cúpla second imethe Páirc ring agus tá cúlín Mumhan son ag an Limneach tús maig na cuairteoirí an cosantóir Colin Coughlin ag teach an tosaigh scór maith Limneach. Rís Limneach an cain an canson an lán chulí Fergal O'Connor. Tá si ag bogad go mairg tús na himmartha. Leis Jim Quilty an captain agus tá si sin caite agus níl maintar limení róhásta leis an gine ortha sin go Michael Kennedy agus buile séir a bheith ag Corcaigh agus fága si dé fé Ben Cunningham. Fuair sé 8 gúlín in san cluiche Gwyneth an chlár anna chraing ar fad nuair bhíon buile séir le tógant fuair sé 7 gang ó bhuilí séire agus Céadaoin ó bhuile cúg féidir agus seaca. Ach seo ceann dechar go mad a gine há tógant bhuilí séire ag tús na himmartha agus mar dúirt ní léon gaoch gur fiú Tráchtairí deis tris nómad Corcaigh chur ar cóscór. Leis Cunningham tógant a chud ama. Fiachan sin áirde tá fad go leor leis a gansa bhfuil crinne sound tá muir sásta leis a gansa cothram don chéadúir sa cluiche. Iirecht an a bhahan sin ag Ben Cunningham. Leis Limneach go mar an buchamach a rís seansar scór eile an count an meisteach agus díreach isteachtaí lámh an cúlbáire bhí seans an son ag a Limneach ach ag an deire chuig an cúlbáire go hard. Ní raibh Adam English sásta beidir gur híl se raibh an sisir Haran trasnána tá count an caite Corcaigh go teach amach tá na réiteoirí dínar sin a cúpla seachtain an ús agus Michael Kennedy díreach an aice leis an Imerton son agus tá poc séir ag Limneach agus seans go dul ar náis an uachtar. Nis an las captain Aidan O'Connor thógaigh an cansa. Seo ceann níos fásta ná mar bhí ag Cunningham ar an déobh eile ní léon dearú dénta Limneach ar náis an uachtar cúpla scór luach a gcuine Páirc ring. Leis Corcaigh go tmáint chun cain leis an gceann áirithe sa tá fuair an láidir acu dar nó siad choirithe léireann agus na mún agus tá deis sa tá breúir Limneach Brian Keating a dul isteach an cosan fós. Begáín oscailt ag Limneach agus sciúnta an son ag Corcaigh gan é chuir seach sa lábhan son tá sé siar go fada le Brian O'Sullivan fear ceann tar ceann ard Haran trasnáin chorham den tarna Babhta sár cúlín an sin ag O'Sullivan tá muid dul cúlín ar cúlín. Leis Limneach féhrú leis an gceann árasa an obair déanta Jack Cahalane sin in captain. Tugann sin pasúig bar an éife amach go fada le fear an gleanna sin ó nó Leary agus sin cúpla scóirúntaach ag Corcaigh an iarnáitiúil gafa chun tosaigh ó Leary a críochnú. In deire tá an réiteoir chun dul isteach is cosúil beidir go bhfuil ceist féin ceann áirithe sa agus an réiteoir fear hibredáir an Michael Kennedy bhfuil rud ag an feicethe ag a siúd nach bhfuil ag teacht leis an méid chunig na muir sin íon cheist. Duna bháin ar an déobh seo chuir sin brat an áirde an fear an déobh eile chuir sé a lámh amach ará go raibh sé ar fóraí leog sé seo a bheith cinúnach mar glí mar seo tá gach scór cótácht bhfuil sé sásta é cheadú. Se tá sé ceadathe iirecht ó nó Leary ag an deire ceadathe bhí ceist fé ó Kennedy a chudáma cúg sé man cóirlóireachta ach ag an deire Haran trasnáin. Sár goháil son ag a Corcaigh agus Dennis McSweeney. Pas seach sa láirt an cléir lús lasú ag tús an himar a seans an son ag Brian O'Sullivan fuair sé scór manís túisce go dtí ag chóimar Lár Park an Michael Mullins. Corcaigh ag ggéir an sliver bhagad có mar agus gur féidir lótha. Ceir nómad go leithan sa.
Immerha I Páirc Ring deisinis ag Ben Cunningham. Ilín Géir Gomach ag an Deran Council log agus a seacatí Love and Coolbar Conor Hanley Clark Far Kyle Vachalog ó Limneach. Rís ag irrigation ag gáiltá Patrick Kirby an Lán Tosí Far Hubbard Fáidir got dint go maiisigan son ag Kevin Lyons Lán Cooley Corcaigh Glantamach Gdíon Taobh Líneach tá Far Limerick chun tosagan sin ordathe go háling có agus $10 an ounce arís Gdí Cian Scully ní raibh se le tosnú hána sé stachan an Cathal O'Neill tar nó hána sé siúd isteach an Mumhan na Seinseir agus ar scris ceart de Corcaigh Céadaoin tá an Iran áitiúil ag Lorgamach Tarnís Farran so tá deise Lán Tosí Limerick Patrick Kirby go hárdach ag an deire an counts an ar haimhna lábh deise agus ar fóríl an chéadúirt ar stréicatí seo. Is Corcaigh le pachamach mar Darragh O'Sullivan Anglana. Berto Luimneach an son ach ordathe go háling an son ag Diarmid Healy fé bhrúan son blochail déanta ag Limneach ach tá counts an fósán tá Bert Truro Corcaigh istigam tá Contert an son de Limneach ag an Deran Passamachtaí Ben Cunningham Far Baranéfa Haran Trasnán Có-imar dúnta go meas na dosathe ag Corcaigh dúbal scórna Catherine Igadó. Is Limneach ag leir gradéigen tá Far Corcaigh sínta an son agus an réiteoir tá sé sásta scuile leis an immert Congart an Taobh Líne dír camáta leistigh Darragh O'Sullivan le seileamh de Corcaigh ach tá díhailbh beagnach déint an son ag Limneach ag an deire Irene le Corcaigh an count son ag glána díreach seach sa láir seileamh an son ag Ón O'Leary Coolín Maithagan níos túisce an count go raibh ceiste na féach obair déint an son ag cosantóir Limerick Harnáis ag Brian O'Sullivan count Turk scóir ag siúd freisin ach ag an deire seileamh ag Fergal O'Connor agus seachún Limneach. Jimmy Quilty sin in captain ach tá cosint Corcaigh magalor well ní dhéananig an deire mar go bhfuil Shane O'Brien istigan so deise go O'Brien éasca Haran Trasnán scór maithan son ag Limneach. Far Corcaigh síntan sa le gortú beag sin na Ethan Toomey a chuman Baranéfa Corleis á chur agus glúna stócha atá chur asta ag an stad áirithe seo ach ceithre cúlín Guinevere trí Corcaigh fós éon cúlín contosaigh ach ard hústan cléthe scórnaigh teach go tréin agus go teomh. Bhí trí cúlín maith an son ag Corcaigh Brian O'Sullivan Ón O'Leary agus Ben Cunningham ach iirecht anna bhaith an son ag Limneach agus ag Shane O'Brien tá míid réic an tosnú agus cúlbáire Corcaigh leis an bochamach sin é fear bhainisteir na Curran Brian Saunderson fad golóir leis an bochamach agus smachta an son ag Corcaigh híos fún an son fear Lár Park Michael Mullins seach sa lár tá Corcaigh Anna Lauder ní léon ceist fé brú an son ar Ben Cunningham ach ag an deire téint go dtíon Taobh Howden fár tá sé ggéireadh roch isteach inis siúr cosantóir an son Congrach ach ag an deire count son ag Brian O'Sullivan Haran Trasnán an tarna cúlín ag an bhar Lár Parca Corcaigh gafa gá cúlín contosaigh. Nis Limneach ag leir rudéigent Adam English ó hún bleis gan count son a ríist an tarna bhabhta cúlbáire Corcaigh Brian Saunderson a déanamh go húnta chun sin na Harrington níos agus cúlín eile siúráilta sábháilte gan nis Corcaigh féhrú a teachtamach. Ag an deire tá Calís Fechan son ag an réiteoir Luke Horgan agus seileamh ag an deire stracha déanta agus beag buile éireannis ag Brian O'Sullivan. Justin Taobh seach níl sé sin tréis brúmach mar go bhfuil Limneach istigh an son agus cosanmhad déanta ag Evan O'Leary Congart an Taobh Líne Carrick tastáil ag an deire tugann sin passamachtaí Colin Coughlin. Seach sa láir hen sé smachta go háling an son ag Aidan O'Connor cúlín ag níos túisce ó bhfuil séir an count son ón immert ach ar haimhna lábh a clé agus ar fóríl an tarn iirecht atá mithir stré ag Limneach be sé dímach leis an count son mar go raibh amach ag puck amach marin son a ríiste Corcaigh gotí Kevin Lyons. Siúr an son tá Ethan Toomey ríist leith na Pairc á úsáid ag Corcaigh go dtíon Taobh seo híos fún a ríist ach ag an deire clúdach maith ag Ethan Hurley
Carrick Tastálan son ó Hurley féhrú atá sé ó Ben Cunningham. Ó fad na talún, kick Mumhan son ag Eoin O'Leary, Corcaigh go dul leathan son cinn sin nach bhfuil aine Cónracan son den Bharlar Pairc Michael Mullins. Mullins ag scuileann count son isteach ag lágíirt ag Mullins. Clay agus fórílann céad ceanna tá mithir strain son ag Corcaigh. Beg dímar mar raibh seans agus ámann son níos mó na aon rud eile. Nis tá sé seo níos fearr ó Limneach tá deis an son cúlín ag Joe Sweeney. Haran Trasnáin, bhearna ar an astí aon cúlín. Leis níl Corcaigh thriste leis an bocamach gardan ceann leis an ceann son ach díreach ag Limneach a sé ach tá an pass sin na mithir stré beidir gona brog séach ar an tarn iarr tá Calísin son feicethe Kennedy bhí an táin son le Limneach mar raibh an pass na mithir stré ach beidh seansalan son ag Aidan O'Connor. Cúlín ó bhuiile séirige níos túisce ón spotte céine a bheag nó bhór agus tá deise go hinis. Na fórn a chur cóscór den tarna bhabhta an sa Tráchtairí. Seachún Aidan O'Connor an count son ordathe. Haran Trasnáin tá mid cothram den tarna bhabhta cúlín an taobh. Is brúan son nach Limneach a déanamh Gamashigan son a mass na gosantóirí Macdín Bharlar Pairc sin and Captain Jimmy Quilty. On Gary go fécinn sin or the squeal leis an gceann son na héin at lágíireacht don tríú bhabhta isteachtaí lámh an chúlbar agus deis son ag Saunderson. Corcaigh go chur ar an ansaí cofada le Michael Mullins cuid bhd an seileh ag Mullins go dtí seo. Nis dul dín taobh hailed in Pairc. Brúan son ar Cahalán Irene leis an sidre Garda go Calís gan éon cheist an son déanta Chris Thomas. Agus tá seans go méid carta chumá nó tic taobh lena anam ar a leid ag réiteoir hibredáir Michael Kennedy. Well, beidir bhfuil an táis nach bhfuil éon carta peachas sús ach tá buile séir ag a Corcaigh agus deis inis ag Ben Cunningham. Á gá chulín go dtí seo a gceith Tráchtairí agus cin chéad bhuiile séir ag ón spotte chéine chumá. Seans aige inis Corcaigh go chur cúlín chun tosaigh. Na fór na anna Cónrac ar fad. Nis seachún Cunningham. Count son ord agus Haran Trasnáin ní léon ceis fé sin. Corcaigh chun tosaigh go ríist. Nis an bocamach Corcaigh tré. Brian Keating ag iargé agáil ach tá Calís Ellen son tá Keating Corcaigh an talún agus beag buile séir a ríist ag Corcaigh sé an fearr hógan ceann Durnach cinnte hógaigh Ben Cunningham agus trí cúlín go dtí seo Cunningham. Tá na tosaí ar fad aige inis ó thaobh an taobh sin den Pairc agus cé go bhfuil an ceansa beánaí níos siar ba cheart go mbeadh sé lánábalta an ceansa chur Haran Trasnáin agus buntáiste de gá cúlín thart a Corcaigh. Tar nó tibredáir an cáilethe hena féin go dtí na Babhtaí leithcheannis le bua ar Fort Láirge agus ar chiaí an count son imethe isteach agus a ríist. Crinne go leir Cunningham, gá ceannastí i céalaige, Corcaigh gafa gá cúlín chun tosaigh. Nis Ethan Hurley. Ag an deireadtá lámh agus cumán in áir de mór haimpel ar Cian Scully agus deisinis ag a Limneach. Fear Corcaigh sínta a gcónaí agus cóirleis á chur air agus seans ag Limneach nar thosnóid le buile séir agus sin fearr a thógaigh na ibrhéint ag an leas captain Aidan O'Connor. Banastóir Limneach sin é Diarmid Mullins an tarna bhliain do a bheith ganas. Agus é héon mar immerthór bhí sé le cam dé lís a thar na blianta bhúg sé gá Craobh
Mionnóir I go lein de lí sin 9 agus 9 agus an íag sin bhag sé chun Limerick agus na bhúntar scoilin cean san Garad ag Limneach breúir cosantóirí Corcaigh gur géas matú sin san tá Donegal Dálaigh. Ó Dálaigh fósadal breúir Tráchtairí san ó Kevin Lyons. Shella fósa go Limneach ach tá an council caite ríist hí sé na lábhaigh Joe Sweeney ach ag an deire Kennedy ará go raibh an slitir caite chuige agus tá raig séisteach mór an eile beidir raibh deis. Ag Limneach ar a cúlach ag an deire buileséir a bheith ag Corcaigh agus an cúlpáir Sanderson agus seans go siú dollar an ounce í seachtain ag a cúig a gcónaí ach gan aon ó Corcaigh in aice leis an gceansa. Tún sé seans sa cín scoilí ag chuir seach sa cúne agus ag fannachtá Shane O'Brien ag an deire. An taobh lína treis an ceansa na bhúchant agus beag puck sleasa ag Corcaigh. Limneach a déanamh gomachna sin a bhúchant ar neistá brúiste an Donegal Dálaigh a ríist. Bhí sé ardaithe ach ag an deire bhí taring siar déantar ó Dálaigh. Beag buile séiristeach ag Limneach níl Dálaigh rósásta. Ach an cinenne ceartan son ag an réitóir agus tá sé an dolamán cainte. Beidir le cosantóir Corcaigh chomanú tá sé sásta dúireach nóta hógant agus an buile séir a thart do Limneach. Is fágadh si dé fé Aidan O'Connor. Gá ceann go dtí seo trach núnaige agus seans again bhearnach chu neistí cúlí na bháin. Seachún O'Connor tá ceann son troirthisteach aige mi chun ráthar an spot a dubh ach ní léon spot a dubh an sa Pairc í ring ach spot a dearg agus an ceann sa imeisteach go maithaige cúlína drna fórna agus Limneach a ríist ag ggéirigh sin na bhúchant tá sé dechar lé chéad tá nuachtar dá ar an ana chomar chu fad chuna chéile. Seachún Limneach a ríist tá sé láidir bhí Kirby ag ggéirigh gáil ach ag an deire clúd ach maithaigh cosantóirí Corcaigh tugann go am an son ag an deire ten seachtaí Kevin Lyons os clín na gúlaí agus scuileann ceann maithaisteach. Brúiste an son tá Limneach ag ggéirigh ag glanna tá Corcaigh ag lorg scór eile. Aber bhd déanta go deire ag Diarmuid Healy féhrú cá sin passathir túig ach ag an deire tain sé thar an lína agus beag an puck sleasa bhábhar Limerick hín banisteoir Limerick an son dúireach an aice leis an immert Diarmuid Mullins caiig bhfuil sé sásta le cuasaí go dtí seo tá siad go mass an immert agus a ganach éon cúlí na bháin ag scarút na bhór na chéile Reintim Rory chur aithnarí chéile sin é lán tosaí Corcaigh Jack Cahalán agus Joe Sweeney ó Limneach agus tá Michael Kennedy chun cúpla focail a bheith aige lótha dúireach chun iad chiúnú síos agus an Tanis Avant ón Murtacha. Jimmy Quilty be ceart mar ábhí ciontach ag an deire fanan an puck sleasa ag Limneach agus deisiconis ceann éisiil fad na talún ag an deire beidir an bróg sé mac a ggéirigh gáilta Eddie Stokes. Corcaigh ag trid go láidir istigh an son réitóir dúireach an aice leis an nimmertá fear Corcaigh plúcht istigh an son ach ag an deire airíonn le Limneach seileadh a gáiltar neis. Brú an son. Brís contosigh tá Joe Sweeney for sé buile an son tá sé sínta leanan an immert raig agus seileadh a gcónaí ach tá Sweeney sínta de Limneach. Her neis go chada Ethan Hurley tugann sin passúig tá deis an sáig a Limneach Tarrington co-score an ceansa Haran Trasnán sáíirt an son ag Colin Coughlin an tarna cúlín ag a siútránóna tá idir co-score Babhta bháin eile ach tá fear Limerick fós sínta ar an Dave Howland Park. Corleis fós ach ar Limerick an son for sé buile an son nuair bhí an slitir tu go uig agus tá sé ggéirigh chinú go bhfuil sé ceart go leor an leanúnta raig ach lean Limneach a raig agus tháinig an slitir an deire amach go fada le Colin Coughlin críoch maith go siúd an tarna cúlín ag an leach cúlí an tá Tráchtairí agus na fórna cothran don tríú Babhta. Rhys Kennedy chinú go bhfuil
Fear Limerick go brát an Corcaigh fós a choir agus in san lá an bhan caiisiid bheith cinnte le haon gortú bhfuil an timúthir go brá ábalta leanúnta raig agus tá súlaing is do gur gortú ar an gos níos móna aonar deile tá carasta ag an stad áirithe seo. Bei Corcaigh réasúnta sásta ar cóscór agus in san cléthe gcuineh an chlár nuair dheimsigh siad éon scór ón imirt go dtí an 20 nóméid sa Drisleáin agus fiidir ag brethir cúil ag an Diarmaid Healy an áíir chun an cléthe bhuachan dóibh ag an deirní ar bheith an taspáanta sa bear a bhí tucha utha ach ag an deir thugadar na cosa leotha agus Luimneach Cathal O'Neill héna go siúd ag deir na himmartha thugan sway de Luimneach ach dar nó níl an fear céine ar fálan so tránón an pocamach ag a Luimneach smachta go háling ag Adam English amachtaín Clíán seachs lára hen sin is Shelf an sonnig a cín scully leavlachál déint an sonnig a Corcaigh ach sargóála sigan son ag a Luimneach agus ag Donnacó dálig ach ag an deire lágéireacht an tríú ceannar fóríl ag Luimneach dhéan sin obair crúgar fáilcúg sin arda san éir Shelf aige ach ag an deire aspa crunne se chuiristeach ar. Nes Shelf an son ag Corcaigh dent gúnta ag Brian Keating scuilann sé leis an ceann son ach a bhd ar cléigus ar fóríl beag dímá ar a rísin sin obair crúig chun é cháilt ach ag an deire ar clé agus ar fóríl. Nuair mór an seansan ag aine ar chúl go fól ach an cúlíní ag teacht go tréin agus go teomh seach gúlín an taobh nómad agus fithe imarthan sa Barcaigh ring agus Luimneach a ríist deisir scór well tá sé chuna ceansa chuiristeach agus béidir bhfuil brat glas uthe bailthe go háling ag Donnacó dálig tá sé contúirteach ní léon ceis fésin bhí cúpla seans ar scór aige tá ceansa thar an trasnán scór maihan son ag Luimneach agus ag Donnacó dálig agus tá Luimneach gafa chun tosaigh. Trí cúlín go dúirnach ag Luimneach Aidan O'Connor, Colin Coughlin agus Donnacó dálig má se bhrálas Corcaigh gur bhégann gáiltanis dúr chu níd a chamád ar chóscór clipper dimmerthirí an son agus tá Kennedy chun rá tarann slitter domsa caiigh mise éisteach idir bhirt agus tas nóid a ríist an son. Nes né agus taobhar dead de Corcaigh sinné Brian Keating né de Luimneach Joe Sweeney ach ag an deire bhfuil sé gainge tá sé nó bhí sé beagnach arda an son peocha den talamh agus tá siad arágur Dennis McSweeney fear ón lárna tá cionteach bhí sé an talamh agus leag sé lábh leis cinnte agus máise beag buile séir ag Luimneach agus an fear thógaigh ná an fear thógan go dtí seo tránóna Aidan O'Connor tá trí cúlín go dtí seo aige ceann son níos siar ina leach féin den Pairc ach tá crunas go leor agus ní léon droch níla nó éonar a chuiristeach ar an so tránóna seachún Aidan O'Connor tá fad go leor bhfuil crunas sound an mhuir ag fécinn tá ceann sa fós ag taistal thar an trasnán sár cúlín an son ag Aidan O'Connor an ceathrú ceann go siúd tránóna agus Luimneach gafa gá cúlín chun tosaigh. Leis an pocamach mar ag Corcaigh agus ag tastáúthe híos fún bugamach tá Jack Cahalán fear bar an éfa dullar ruúthar an passa seach an son go dtí Ón O'Leary níos beidir bhfuil oscailtaí an son Corcaigh ar cúil an ceann son búilte ag Cunningham ach blochálta beidir bhfuil seansar an tarníireacht ag Corcaigh an ceann so ag Tirling tar héamh na lábha deise agus ar fóríl bhí seansúntaach an son ag Ben Cunningham ar cúil ach a lehéidir bhlochál ag a Luimneach agus jarriglón cúil a chamád an mór né gona bheith seachta gcónaí Luimneach an uachtar ach fear Luimneach fuair sé buileann son beidir nuair a blocháileach an ceann áirithe seo agus Corcaigh seo choir. Má sé sé nómad fantan sa Barcaigh ring agus ahrú fola jarring atá gceist de Luimneach an son agus is dócha gur Evan O'Leary a bheith ag fágan na Pairce agus Corcaigh le choir ar an Dave Lín agus anadí sealadach le teachta seach ag fuairn Diarmaid Mullins. Leis sin sé ard sábháil go Joe an son chun an cúla chamád má agus cílann sin go bhfuil Luimneach fós in uachtar gur ggéis smachtún sa do Corcaigh tá ón downaí ón leann is seach sa lára hain sé agus Corcaigh inis ag lorig scór
Níl scór fight con is le den ómad beag dímá cinnte Dón le maithanaí le sin. Ach ag an deireadh Kenson ag Limneach puck slasa an a gharad. Tá sé beáíonn féhrú caiiste dul siar go dtíon cúlbáir chunar Hanley Clark. Osclaí na gúlaí agus lena neartar fad. Scuilann sin slúirdíon taobh eile an Pairc agus Limneach inis. Ag fiabhsú ó thaobh tosathe de ach ceann garad an son. Adam English. Ceann ard ag English sin sár cúlín. Cúlín an cléigh Adam English. Limneach ag fiabhsú agus Corcaigh féhrú. Níos mó ná den ómad an scór dearnach ag Corcaigh tá rudéigeant ag tastáilútha. Limneach láidir agus tá Calí siúráilt an son. Díreach an leis an réideoir agus tóca go mar ag Chris Thomas. Seachtaí Donach O'Dálaigh an cosan tóirfácan í aige O'Dálaigh ilinn céir go má carraigh tastáil. Ag an deireadh tugann sin pass seach go dtí Eddie Stokes. Stokes go hard Harran trasnán agus tá Limneach ag immert arás. Cormant in chéad scór ríist O'Dálaigh ag Craobh an pass amach go dtí Eddie Stokes. Is an bhearna is mú an isidir na fórna. Leis an ceantar Cormant an taobh lína, ard an son ag Luke Horgan. Ón Limneach sár díhalbhú dent an son ag Limneach. Gachrad a dul a bhábhar na cuairtóirí an stad seo den cléthe. Rís Brewer cosantóirí Corcaigh, Shellah an son ag Aidan O'Connor. Tá Ceithre Cúlín go dtí seo ag O'Connor ach sean céad ceann ón immert a rís Cúlín den scó. Limneach Harbár. Dóigh i gcuine a seacht. Is ceann me Harran lína agus bhábhar Corcaigh agus Jack Cahalán a bheith fear bar a néf ag fécintar na rana an a dtí beidir na tacht th náis ag Limneach sin in fear bhí má gorta agus tá muid go brach an tosnú. Tá mar déigint ag tastáil ó Corcaigh. Bearna de cúig cúlín inis idir na fórna agus ní léon scóir chu le tamil fada caithú dul siar go dtí an buile séir bhí ag Ben Cunningham sa ceathrú nóma díag agus ó cuine le tá na scóirn ar fad ag Limneach. Beidir bhfuil seansan is ag Brian Keating. Keating féhrú agus tá sé taring a siar an son agus ní léon ceist nach go méid cartan tam ártha subéidir. Ach níos táchtaí do Corcaigh nach go méid deisir scóracha rud athá ag tastáil go dóite ag an stad seo Colin Coughlin. Agus sin atá ceannta an carta buite spáinte do Coughlin tá gá chulín go dtí seo gas a cléthe. Tá sé gimmart go maith caiise bheith cuairmach inis. Buile séir ag Ben Cunningham. Ceithre Cúlín go dtí seo tránón ag Cunningham. Tá seacht gúlín dearnach ag Limneach tá scóir ag tastáil ó Corcaigh agus seo ceann éasca go má dhearfa ag Cunningham tógann sé go amach a ríist Harran trasnán. Ceanna bhí ag tastáil ó Corcaigh. Agus ríist Cunningham leis an gceansa níos níl ainge. Ní reachta scred as le go Fergal O'Connor and Dave Howlton Farcock ag an dearan passaga siúda misteach an son stray agus dúrcha seach go dtí Ethan Toomey. Osclaí na gúlaí tá sean an son ag fear bar an néfach ag an deire lagíirt ar chlégus ar fóríil an tríú ceann tá mithir stray Corcaigh ag dímá ortha leis an gceansa. Ríist Donach O'Dálaigh an immerthóir tá Carabader tastáil an dearan pass tu go uig ach ní a bróg sé amach beidir go nénig ag an dearna dhéananig mar bhfuil Corcaigh ann agus Spórt fan an ceansa clúdach ag glóric Shellah an tá Luke Horgan sean antá ag Corcaigh ag Horgan an ceansa níos fear Obervahan san ag Corcaigh agus ag an deire hí Luke Horgan in san áit ceart Críoch agus nastat with ar neis go dtí bearna de Phrí Cúlín. Nis fiabhtar Corcaigh le gá nómad anús seachtú iad a ríist. Brian Keating a dul a rúthair leabhlach Galton son ach ag an deireadh tá Shellah neis ag Corcaigh tre ó O'Leary ceann má immer stachan san go dtí Jack Cahalán an captain. Ilinn céir go má Cahalán tan sé dín taobh sudden fork ní láing in aice le Brian O'Sullivan fear ceantar fécinn sin arda deisir Cúlín eile an saigéad a Corcaigh sin trí cína stíigh chéile Corcaigh níos fear an bhearna ar neistí Pairc.
Nes tro a second to go am focus a Céadaoin agus cé raibh Luimneach agus tréimh se for lábhar se tá Corcaigh ag Craobh go láidir agus puck slas a ríiste an Dave Howden Pairc. An trí cúlín dearnach sin ag Ben Cunningham, Luke Horgan agus Brian O'Sullivan tre siad a Harrington Nash sa cléthe viidir imachas an gléthir feag den ómad. Má se ag trí nómad am cútah gorta a going ag deir an Céadaoin sa Barcaigh ring agus an Luchlanta an tanga bheas cuasaí go dtí seo cléthe anna bha. Corcaigh bhrál ó scóréile aimsú rivan mise agus an bhearna sin leidú ríist ag Luimneach ag iirige sin a gáiltar Nash tre Adam English brú an son. Le bhí gaine sciúrann an slibhar amach agus deir ag iirige éáilta Luimneach tá Jimmy Quilty an captéanach déanta go man son ag Corcaigh Dennis McSweeney an count son Ibrethe Stock agus isteachtaí an Coolbara agus Conor Handy Clark ó Chail Muchalóg ag chur Luimneach ar an ansaí dúrcha isteachtaí lábha Aidan O'Connor Coolíní maithe ag O'Connor go dtí seo Fiachan sé náda scuilann sé count son isteach sorry ar telann son a ríiste ag O'Connor bhearna ar Nash go dtí cool. So treis trí cúlín is tíige chéile ag Corcaigh ceann son ag O'Connor de Luimneach agus seo cúing a ríistíd brúan son an passing an Durdín Farlar Park at Joe Sweeney féhrú siar hen dí Colin Coughlin tá gá cúlín go dtí seo ag Coughlin bhfuil an tríú ceann aige tá Sár Imerton son ag Coughlin agus a Bradna súl gá cúlín mar ag Luimneach. Sár gáil a ríist ag Coughlin treis an cúlín a dheimsú Shellivan son agus seo cúing Luimneach a ríist Deisir scóréil an count son a Míchéal Stock agus Haran Trasnán obairúnta an son. Cúpla cúlín maithe ag Luimneach in amcútah gortathe agus an bhearna ar Nash i Bradna súl go dtí cúig cúlín. A ríist an pass sin a Míchéal Stray Luimneach láidir sa cuid sin den Pairc agus Ethan Hurley well bhí cumán láidir mór hypelir an Munéil an sonach ag an deir airíonn leis an pass a Hardy Colin Coughlin. Fear Limerick sínt an sonach leanan an imirt teach an count a Fergal O'Connor ag an deir airíonn leis an count sonach chuir isteach ach ar clé agus ar fóríil an ceathrú ceann tá Míchéal Stray an son agus a deir an clog go bhfuil go gános ceann leanan méid an puck amach Míchéal Stray an son ag Corcaigh Shanson son ag Shane O'Brien agus Haran Trasnán botún an son ag Corcaigh ní bheith siad peochsása leis an gceansa Bruntanas agus cúlín éasca ag Luimneach sé cúlín in isisiir na fórna agus trí cúlín marach atá sí láidir fear Limerick brúta ar an taobhlín an son sin ag Cian Scully ag an deir ag an puck slas i bhábhar Corcaigh 5 second fáca an féidir le Corcaigh scóra gáil beag díma ortha leis na cúlíní sinna chéile trí caiingas tíige chéile leis ag den nómad go le ag a Luimneach rud a chéilín go bhfuil an bhearna ar Nash go dtí sé cúlín inis an bhearna is mú go dtí seo tránóna. Nis bhfuil seans ag Corcaigh ar scór an Farlar Park a thógaigh Michael Mullins. Lágíireacht atá seile fós an son ag Corcaigh ba bhrála ag an gáilt. Rivan mise hí me raibh céimean a breise déanta agus tócan son. Cosint anna bhá déanta ríist ag Luimneach tita siar an son bhí Patrick Kirby. Ach tá adóg lehama sétan ag Michael Kennedy an réitor an cléthe corcam go más a chéad ceathrú uaire ach an son tháinig Luimneach isteach go mór agus tréimh se for lábhar se cá seach go lína stíige chéile cá cúpla scór maihan son ag a Corcaigh tre Luke Horgan agus Brian O'Sullivan agus Ben Cunningham a críicnig Luimneach go láidir in amcútah gortathe le ceithre cúlín Aidan O'Connor go húntaach Colin Coughlin agus Shane O'Brien rud a chéilín go bhfuil bearna de sé cúlín idir na fórna ansá ag an rise i Barcaigh ring. Fannig ginn sobig búg faintíí chéad lethe gin gan bhail agus action ile an dair lethe ach an scór lethe a Barcaigh ring Luimneach nád a séideag Corcaigh nád a 10. Oscailte ag Luimneach agus sciúnta an son ag Corcaigh gan é chuir isteach sa lábhan son tan sé siar go fada le Brian O'Sullivan fear count third count ard Haran Trasnán corcam den tarna lean sin in captain tugann sin pasú ag fear Baranéfa amach go fada le fear an gleanna sin ón O'Leary agus sin cúpla scóúntaach ag sin gírig roch isteach inis siúr cosantóir an son Congrach ag ag an deir an count son ag Brian O'Sullivan Haran Trasnán an tarna
Mish tá sé seo níos fearr ó Limneach tá deis an son ar Cúlínig Joe Sweeney. Haran Trasnáin, Sweeney sínta de Limneach. Harnáis go fada Ethan Hurley. Tugann sin pasúig tá deis an sáig a Limneach Tarrington co-score an countsa Haran Trasnáin. Fiawsú ó heh tosa de a count Garrett an son. Adam English. Count Ardeg English sin sár Cúlín. Cúlín an Brewer Cosantóirí Corcaigh Shelevan son ag Aidan O'Connor. Tá Cerra Cúlín gadíseo ag O'Connor ach Sean Cade count ón immer to reach Cúlín. Aidan O'Connor. Cúlín í maithe ag O'Connor gadíseo. Fiachan sé Nord scrialann sin counts on his stock. Sorry ar talent on a reach ag O'Connor.
Limneach Harnash Erin Pairc agus sin beagna galibh don tairne lechan sa Pairc Ring sé cúlín idir na fórnig an rise fé sé scóir sa chéad le agus tá ag sú leis an tair le tá Limneach níos fear ní léon cheis fé sin ach tá Corcaigh láidir freisin agus beisidir glóir le tús maihanis héidir amachchas an cluicheann á riar feag den ómad in san chéad lech agus dábhrí sin beisidir súla a spántas níos fear. Tá gáthirú déanta an rise Corcaigh tá an Daniel Hogan isteach in honor Michael Mullins agus Colin Walsh ó Counterk istí in honor Dennis McSweeney chunig mé Colin Walsh de lún bhí sigurmad as an Pelladóí féfa hefhí buamach as sonar Limneach ón gabhaiste deisig Diarmid Healy seansar cúlín luach do Corcaigh gach ag an deire lágíireacht ag an deire bhí seansúnta chun son treis an obercrúig ar fada dhéanamh ar héamh na lábh deisig agus ar fórílan Capricorn tá mithir stray Corcaigh. Leis Conor Hanley Clark leis an buc amach. Tunnadí sin ag Colin Walsh fi sé austas na Pelladóí ihe déilún fi bua éasca con ihe sin an maile átha gran a gine limaní a go dtí sa tránóna siad Limneach atá uachtar seachúí de seachadí an lán tasí Patrick Kirby fear Hubbard Fádric ach tá taobh lína treis an count san a bhóchant agus puc sleas a bheith ann I bhábhar Corcaigh agus an fear hógaigh ná ón Downey. Downey, ach ag an deireadh díorchaisteach go dtí Eddie Stokes fear dún bleisceach tá sé chuir siar agus siúd agus gá lágíireacht le tús an dair lethe ceannaigh Corcaigh, ceannaigh Limneach sin an cúgú iireacht tá mithir stray an son ag Limneach agus beag an dá ar an díomach leis an tús. Ag an deireadh ceansa tagad de Chamáin Ethan Hurley agus I bhábhar Corcaigh agus Diarmid Healy a bheith an ceansa. Bhíidir beidir smaoine bhar ceann mara hógant ach ag an deire Healy chun an ceansa a hógant leis an fuair a chúl a gcuineh an clár in san bua bhí acu máta dóach rís Limneach siar ag cosint buile fuite sa lábh an son ag Colin Coughlin agus an réitor an dul i món cainte le fear Corcaigh an son sin éon captain Jack Cahalane agus tá seans go bheicóg sé siúd cáirte chomá agus se tá cáirte buíonis ag an captain Cahalane cá sé siúd a bheith airip ag buile séir go Limneach agus sé Conor Hanley Clark an cúlbáire a hógaigh. Ag an deireadh sin smachta go hálainn ní léon cumán ag Shane O'Brien tá sliver fósaige tugad uaigh seach go fáil le Patrick Kirby gahalíonnta thar an trasnán sin ar raibh ar fád ó Limneach. Ní bhéon cumán ag O'Brien ach gearrigh leis an pasa hairt ag a deire isteach go dtí an lán tosaí Patrick Kirby agus an chéad scóir sa dair le ag Limneach. Díhad bhút an scoth ríist ag a Limneach tá siad láidir fud fad na Pairce isteachchan sa go dtí na tosa ríisteach ag an deire cearc meach sé sin go compórdaach hir an son ag ón Downey. Limneach ag trid go héiread an sa tránóna agus an lán tosaí ríis Patrick Kirby an scór deirnach ag siúd a Corcaigh ag iirige sin a chuid ar nás tá sé ar nás go tá brúan son a ríis nó Limneach chuid ar nás tá deisian so ach a ríist bhí Limneach a dolisteach bhí seans an son beidir ar chúl ach an ceansa gléite ar nás ag an réitor agus chalís feiceige beag buile séir éasca go maithaige Aidan O'Connor tá sé cúlín go dtí seige agus tá anam fear Corcaigh Darragh Sullivan I meisteach in leabhar an réitóra. Seans an son beidir ag Limneach ar cúlach ag an deire
Caiisi de bheith sásta bhfuil buile Saoirce agus Aidan O'Connor leis an gceansa. O'Connor ní léon dearú gent again, 7 cennig O'Connor Tráchtairí, 8 gúlín inis idir na fórna agus Limneach ag fécin go maith. Fanna chomairt an taobh lína, deachirtí gainge an ceansa na Gáirdeach agus deir Michael Kennedy an réiteoir ó Hiberdáin go bhfuil sé glórig an tlitir agus eisina chaithigh an ceansa isteach idir bhirt. An bhirt atá ránathe ná. Well, níl sé gainge go fóil beidir go dtucha sé ar neistí an réiteoir tá sé mithe mach ar an lína ag an deire agus i bhábhar maintar Limerick bheith an ceann, nó maintar Corcaigh bheith an ceansa, pach leas a ríist ag Diarmaid Healy. Ceann go an spot chéan an níos túisce tá sé ag glórig scóir tá dingin tá stáil Corcaigh 8 gúlín is mór an méid agus brandú go bhfuil Limneach Alberton na scóirna aimimsú níos fásta ceann Gardan son agus a ggéirgé Gáirdeach tá Brian O'Sullivan ach tá Brewer an slitter in hell of a ag deire agus imime stop idir bhfuil chansan sa ag Corcaigh seachtaí Colin Walsh ar im le Carno ag fear ceann Turk an cosdor fáchan ige trasna cúil agus star Craobh Jack Cahalán ag deire Colin Walsh a Craobh hána sé trasna na cúilhí Jack Cahalán ag fannacht agus Urachar isteach sa líntán Díreach mar has to go an cléthe Díreach mar has to go Corcaigh an bhearna leidethe agus cúlúnta ag Cahalán. Limneach inis an fearlár Pairc seansar cúlín ag Joe Sweeney well sin freagra maith Limneach an cúl Díreach imethe isteach agus scór Mumhan son. Nis lús an cléthe anna bhahar fad mar bhín go mion minic ag gluí féimfithe. Nis Corcaigh Tráchtairí beidir go bheithcinn si bhfuil beidir oscailtí a meas na gosantóirí go Limneach sa lína lán cúil. Cúil an cúil sin isteach go madómh agus ag an deire tá cailís tá fear Corcaigh síntan son níor bhéin líród an aice sin agus bhfuil sa gom an bhacha an muir é sin ach buile feit an son. Agus Diarmaid Healy an fear atá híos. Tá Michael Kennedy caint leis an fear an taobh lína, fécinn an bhacha sé éonrod. Ba ceart go dosnú international buile séir ag Limneach agus ag Cian Scully, marach go bhfuil rudéigint feicithe ag an muir. Tá sé gléich trasna inis Cian Scully. Agus tá carta buan inis ag Scully chomás ó rís cai sé siúd a bheith airic tá chuir leiis fós á chur ar Diarmaid Healy ansá agus seachas buile séir a bheith ag Limneach. Tá réiteoir inis chun é chafa seach idir bhirt. Nis an spreagadh an cúil sin Corcaigh sin íon ceist tháinig Limneach síos agus cúlín maith ag Joe Sweeney chun an bhearna bhéadú a ríist agus seochún a ríistí deisir scór eile an ceansa na methe isteach agus ag an deire na muir sásta cúlín úntaach eile ag Limneach cé eile ach Aidan O'Connor is Saoirmán é tá 9 gúlín go dtí seo ag O'Connor. Nis Corcaigh trí Colin Walsh a ggéirge sin a chuid a thnáis. Agus ag an deire tá an cailís feice ag an réiteoir beag buile séir Corcaigh. Nis Ben Cunningham a thógadh an ceansa tá cúlín tróna aige go dtí seo. Scóir tastáil Corcaigh cinnte Cunningham chun an ceansa thógant. Rís is bralais go dama thógant an héana stadéir ní léon dearú déint an ceansa an treoire a an trasnán go héifeachtaach ag Ben Cunningham siú ceann aige. Aru and certain Corcaigh are substitution over 3 heaven lines will be replaced by the Chapter of the Castle. Má se ahrú déanta sa lína lán chúl ag Corcaigh Kevin Lyons ag fágan na Pairc agus a teachta seach an áitiú tá Cathal McCarthy
Os na sár sélig. Hosig sé gwnaf yn clár agus ná bhrí sin. Fánar áte fantamach sa chuigur déag tosig a bheith a gimmert sa cléthe leachan is an tain ceisna á cámeig an cléthe leachan is sin an tatan se chun má bhún Corcaigh, beisiad Somália an sa má bhún Limneach, beisiad san Somália ag an stad seo cuman na maithasa dhearfa Limneach ach tá am golóir le dul sa cléthe. Deis fós ag Corcaigh an ceann sa ag Ben Cunningham ach an súla buinte an sléir seile fós aige an pasta go machchan sa gadí Diarmid Healy an Taobh lína congrat dog ag an deir Irene leis sellfa cumad. Diarmid Healy le buile ma de chamánach ag an deir seachtaí láh an cúlbára. Conor Hanley Clark ag Limneach beidir go dtí sé Ernestí Healy ar an tarna uair. Congrat an Taobh lína. Ag an deir Limneach a déanamh gomáin pasa seach an son go dtí Adam English agus tá Calís an son. Gan éon ceis dúr can leis an réiteoir beag buile séir ag Limneach. Leis fágadh siad é seo fé Aidan O'Connor agus crinnas golóir gan éon ceist ag fear bhaile brún agus deis aige an bhearn a bhéadú fichúlín ag Limneach hina héindig ag Corcaigh. Seans aige é sin a bhéadú. Leis tá fad golóir aige crinnas sin íon ceist agus an ceansa dulta ar thaobh na lámh deise agus ar fóríl an siú ceann ar stré ag Limneach agus ahrú eile le bheith inis ag Limneach. Ifar a fithe teachta seach sin é John Kirby agus Joe Sweeney timróir Laura Pairc ag fágant. Ag an deirh ar Liminaí sínt an son buile a ríist feite agus an cléteach begáín slach le cúpla nómada nús. Dá grúpa imreóirí hir ag buchant ach caiiste bheith airc a ríist Michael Kennedy ag leabhar leis an mhéir an Taobh lína agus a ríist roinnt imreóirí is ag búla gcuine bhí chéile níléon gáda sin mar tá an cléas stop ag an réiteoir a cím bhfuil Colin Walsh ag aragónt an son agus ag an deir an réiteoir an misitá gus faníí tá fear Liminaí sínta Caimid ara hartá agus deise harta teachtar neis. Agus seansanis go méid cart ag Colin Walsh chomá. Adam tunnig an teile tastáil agus imreóir eile le dul isteach an leabhar an réiteoir a chomá agus dheoltú bheith cinnte go méid cart inis a Colin Walsh leis na méid cainte tá déanta ag an réiteoir carta buíon duine ceannig Colin Walsh tá dúr take seachú cíanamh mar onadí agus ag fear Liminaí Adam English má se caiisiú tonna bheith cuairma chomá Michael Kennedy aráil fan tá cóirlaid se chur ar cín scoilí tá se go bra agus nuair hasnóil cuasaí is buile séir a bheith ag Limneach agus ag Aidan O'Connor a ríist. Se chun O'Connor an ceann son imethe staach smachtaiste an son ag Corcaigh bhí seans an son ach ag an deire glanta go maith. Brú teachta seach an son níl sellh glán ag aing an réiteoir scuile leis an imar tá song sa drownfight an son ag Jimmy Queety captain Liminaí agus ag an deire beag buile séir ag Limneach. Sin fear thógaigh ná Colin Coughlin tá trí cúlín go dtí seige agus cléim má imreithe. Coughlin de Limneach an ceann san na methe steach ach an second gur bhúil sé hiic sé raibh sé methe ar fóríl an seachtú ceanna tá methe ar stré go Limneach. Corcaigh ag lorg scór na bhreáil ó bheith sa Somália sa cléthe leachan an tatan se cúnach ag an stad seo an buntáiste de sé chulín fós ag Limneach Congerton Taobh lína imethe agus an slitir catisteach fiú sa slúan son chomá agus a bhábhar Liminaí a bheith an poc sleasa. Ocht gréibh ar fad in san rádsá idir féife héin agus féife tá ag Limneach an ceann go dúrnach 2000 agus a 7 agus tá ceann agus fithe Corcaigh dar nó a siad choirithe ile éireann siad choirithe na mún dhéanaan dur na Craobh ar fad fé sin ar a mionóir agus fé fithe pell agus amáníocht agus í Pairc go héin ceanna go fós am líana seo chun Limneach áfach ar an déhheile an far
Spás sa Chauran son ag Jimmy Quilty, Sinead Captain, pass Trasnan so tá Berto Corcaigh tá Iomána as Limneach, Shelf well tá sé Ethan Toomey, ag Iorgé Galtach ag an Dara Harnashig Limneach, Eddie Stokes agus tá Cali Stenton son, Dírich in acha leis an Red Tour ag Builis Sair, is go gomach Aidan O'Connor, agus chance again Forest Bar sin a bhéad uair ríis de Limneach. Aidan O'Connor leis an council de Limneach count ace go ge agus gan éon dearú déanta Haran Trasnán an 10 count ag a siúd agus an bhearna méid a ríist ag Limneach. Má se ahrú déanta ag Corcaigh fear chairg túhail tagisteach sin é Sean Walsh agus ag fágan na Pairc Diarmaid Healy. Nis Shani Swarrow Corcaigh, Brian Keating, a dollar Ruher, Keating fós the doll. Gan é chuirteach sa lámh sin cúlín an cléigh Brian Keating agus ag Corcaigh. Skilden céad scó. Ag fearmhall an cholig agus an bhearna leideige. Nis Corcaigh a ríist leis an gceann áras ag Iorgé Valúin son tá Darragh O'Sullivan, Dachartaí é Chordaigh ag an Dara, Tenchernash go Limneach agus ag Jimmy Quilty, sin éon captain amach go dtí an lántasí Patrick Kirby ach tá mar d an gléitar an ascan réiteoir son agus is buile séir a bheith ag Corcaigh ag an Dara agus $10 an ansaí caisin ceann son agus tugann sé sin deis ag Corcaigh. Beidir go mbeadh sin níos fearr ligand de Ben Cunningham an council Hogan mar go bhfuil scór na golóir fight a shake an go dtí sa Tráchtairí agus ag an Dara sin atá déanta ag Corcaigh tá siad fós de cléthe tá 4 uair fós le dolan sa Barky ring agus áma róhan chun na scór na aimsú. Nis Ben Cunningham beagnach ar lína Dada chuig féin agus tá sé treis a bheith crainn go dtí sa Tráchtairí na Harric sé seo ardú críd a Corcaigh dá raig sé Haran Trasnán í bhuinig sin spruc amach ach tá deis sigan san ag Corcaigh ar imime le Cearnóg a caiig Limneach a bheith aracanis mar ghfuil brúist ag an san sa Cearnóg an réitir congart an immert níl Shelf glánig aine go fóil clipper dimróirí ag an Dara tá sé ard an son ag a Corcaigh bhí sé ard ag Sean Walsh ag an Dara Limneach go láidir dí halahú déint an son ag Corcaigh Shelf ar náisicha brú an son ag a ríis Limneach ag cosint go dtíon agus tá sean an sá ag Corcaigh agus ag an Dara ag Daniel Hogan is tócha os na sár séla ag Haran Trasnán agus an bhearna leide a ríist ag Corcaigh. Má se Hogan dúrcha stig mar anna dí agus sin gá chulí na stigí chéile inis ag Corcaigh. Cúig chulí idir na fórna Corcaigh ag teacht a ríist. Go Lord an bhór na bhúd craibh na hhéireann ar fáildómh an sá ríist Tráchtairí agus náirt sa fanin líléon ceis fé sin clipper dimróirí a ríist an réiteoir ag scuile leis agus Shelf ag a Dara Harnash ag Eddie Stokes agus ag Limneach imime seachan san bhfuil cúlin Limneach sin íon ceis tá cosint an na bhahan san déanta ag Corcaigh agus glantamach go dtí Ethan Toomey seach sa láirnta go dtí Luke Horgan ón lán Corcaigh ag bogad go marinis an Lochlanta ag grís a gcuid Immerhóri an sa áúil an sa ag an Dara Sláunín sé isteach sa tá spás ag Ben Cunningham tá am ag Ben Cunningham tá an count sa ard agus Haran Trasnán cúlín únta gelan son ag fear cuman bar a néfa an seachtú ceannig a siúd agus an bhearna ar náistí ceara cúlín. Nis gach Shelf cótáchtach lús an cléig ardig a ríis brúan sa ag an Darren pass tu go seach ag Limneach go fada le Eddie Stokes a dollar ruúir sean sa ag Limneach ar cúl stoppa agus ar an tarna ar a críic na sa líntán hí an céad seans ag Eddie Stokes bhúil sé an posta ach ar an tarna iirecht críic na sa líntán ag Limneach chuir mé an ceist an raibh cúlin Limneach bhí go dain donna chódálaigh ag críic nó sármhuile ach in áíire be Corcaigh díomach leis an cosint an ceann áirithe son.
Stokes a garisteach bhí seansa siú leis an géad bhuile. Mada an posta búilte go tháinig an slitir amach chuige agus críochnathe ag ódálaigh agus tá solas an lé ríist idir na fórna an bhearna ar neas go dtí 7 gúlín. Leis an count an na dul isteach ach ag an deire bhí scóraigh tastáil ó Corcaigh ach an cúga count tá mithir stréan sanna cá. Bhíidir déanamh go má ribh sin bhí 3 cúlín na stíige chéile chu tre Brian Keating, Daniel Hogan agus Ben Cunningham ach an cúil sin ag donnach ódálaigh Treis Limneach a chur harnáis in Uachtar ríist. Éon nóid díag fácantá, Barky ring sár go bháil, híos fuing an son ag go Corcaigh agus ag Brian O'Sullivan agus beidir bhfuil seansar cúil eilean sa Jack Cahalán an captéin an dul seach pas clistléimethe ag siúd ach ag an deire bhí chalís feice ag an réadtóir bhí scillan son ag Cahalán ar dhibric semach ag an deire ach jóisiad rud éigent ón mhuile séir. So ná se, ifir fé cahar Patrick O'Donovan an tachta seach an Adam English de Limneach beidir cinna cíalmhar sa bhéad go bhfuil English ar cháirte buí agus níl utha beidir aon ris go hógant ag an stáidsead an cléthe nuair tá cléthe leachcheanna sé tacht an tachtan seachún. Seachún Corcaigh, Ben Cunningham. 7 gúlín go dtí seoge, scóraigh tastáil ó Corcaigh agus níl aon dearú déantaige, thar an seasanán an tuchtú ceanna Cunningham. An bhearna ar neas go dtí 6 cúlín. Den ómid fáca I Barky ring. Áit Somalia ins na cléí leachcheanna ar fáil dos na búta oríon tachtan se cúg ag an stad seo tá Limneach in Uachtar ach tá am fós ag Corcaigh an cansa ibristeach go dtí Colin Coughlin ach ag an deire anna chosan de sigan son ag Corcaigh amach dtí Ethan Toomey. Chalís an son mar go raibh strach agus builefrit ag Toomey agus an doga siad Cunningham amach nó an doga siad ceann Marsh ní an ceiste an deire fága siad é fé Brian O'Sullivan fear ceann Pairc agus seansca siúd well an plán é chuirteach go dtí imil na cearnóige agus fécint an bhaid den éigen sellh gáilt agus beidir cúla heastíí nach Corcaigh an stáidsead an cléthe Limneach I déanamh dóhan fós. Ardhan son ag teacht amach tá Limneach agus tá chalís tá fear liminí sínt an son agus tá buile feit an son aige agus be cóirleiseach tastáil. Ifir seacht atá sínta sin ag Colin Coughlin anna cléimar aige 3 cúlín aige ach tá gortú chuiristeach ar inis agus ní hé sin rud a bheoch ag tastáilú agus clé leachcheannis ag teachtan se cúin. Má se bhí Corcaigh ag teacht ar neas sa cléthe ach an cúil sin ag donnach ódálaigh d'fric sé lús agus rich an cléthe a ríist agus thug sé an buntáiste thneas dos na cuairtóirí dar nó tháinig fuair an seintir liminíon sa choslí de Downing se chatte thugad ar scrisa ceart dos na Iomána seintir ach go dtí se an iarn féifithe Corcaigh I déanamh níos fearr ach fós taobh hir. Iomána freisin. Ag an deir chuint an taobh lína dír cumada leis ag Luke Hargan. Brú ar an son. Smith ag ag alternás. De Corcaigh ach tá sé ar nós etfel ag an stad seo ach ag an deire harnás ag Luke Hargan ach tucha uig ag a deire Limneach inis ag ag áil tré Jimmy Quilty sin éon captéin ach ag an deire harnás ag Corcaigh an slitir dul ó ceann Lord Pairc an sola tamalína nús harnás inis ag Limneach agus an tonadí John Kirby fear hubar fádric fécinn sé náda iling ní scéire gcónaí an count san ag Kirby ar yes agus ar fóríl an tuchtú ceanna tá mithir stréig a Limneach. Leis anna déile teachta seach ar iarn liminí agus ifir seacht ag Brian O'Mara ó Cumannéomh Paul Mungret a teachta seach agus deise hart I maróí an stáidsead an cléthe fearr a fuair an cúil de Limneach donna chud ó dála agus tócha atá ag fágan na Pairce tá sé dul ar Joan taobh lína a chuid déanta de Limneach tróna agus ag an stáid seo deise hart an fanéil agus níos mó imreoirí sin an plán atá ag Limneach agus ag Diarmuid Mullins. Ceann na thar an taobh lína agus bhábhar liminí a bheith. John Kirby a thógaigh. Seach nómad fáchan á Barky ring agus 6 cúlín fós idir na fórna.
Sin ceann of over Corcaigh in áiríar má hastíonuthe Tráchtairí Nash bheadh cúil ag tastáil ó Corcaigh an stad seo den cléthe. Fuair ceann anna bhaith ag Jack Cahalán ag tús an dair lethe agus beidir go bhfuil cúil eile Corcaigh. Fanamid Gyrgis na Gardach an Santa Tráchtairí an dá grúp imthirí ach ag an deireatá sé ag Limneach agus ag Shane O'Brien fear Kyle McCulloch amach an sá agus spás ósa char ag Jimmy Quilty an captain gan ag chuirseach sa lámh go hard go halíonnta Haran Seasnán cúlínta an scó agus ceann inspirádach ag Jimmy Quilty. Seacht gúlín idir na fórna inis agus scóir tastáil ó Corcaigh tan sé síos go dtí Colin Walsh ach ag an deir an taobhlína tris an ceann son a cháil tar ríist agus fágaigh Walsh é fé Brian O'Sullivan ag an deir. Se na Harrá dhéanamh an dóthaimh Jack Leahy teachta seachanún Ón O'Leary ar iarn Corcaigh ach tá puck sleasa Howland son ag Corcaigh ru dgan teag tastáil Brian O'Sullivan can é hógan ceann ísisiil seach sa Lawrence an go dtí Ben Cunningham cai sé siú dul siar ag an deireatá an ceann son ag dolisteach ag Corcaigh ceann Mumhan son ag O'Sullivan bhí ceann agus bhí scóir ag tastáil agus an bhearna Harneis go dtí 6 cúlín a ríist. Leis cúig nómad de gná am fantan sa Pairc ring tá 6 cúlín glán idir na fórna agus Corcaigh ag Tráchtairí tré Darragh O'Sullivan cai sé dul siar. Rís clúd a chana bhain son ag Limneach ag níl an slitir orda go fóla Colin Coughlin agus Corcaigh ag Gyrgé cháil tar Nash. Brúan son ar cosantóirí Limini Evan O'Leary ach did go man son ag Corcaigh Cahalán ag Lurg na líróda tá Shelevan son ag ceann Garden son go dtí Walsh Colin Walsh go macadín clíán deis so ag Corcaigh Ben Cunningham Míchéal Haran Seasnán ag an deire bhí seansan son ag Corcaigh ar cúil caiisi de bheith sásta leis an gúlín Ben Cunningham in a 9 cúlín agus an bhearna Harneis go dtí cúig. Patrick Rinn ag teachta seachar Limini agus Eddie Stokes ag fágant an clog ag breasús ar Corcaigh áfach ag an stad áirithe seo tá 2 cúlín idir iad agus Limneach dar nó cas na fór na gona bheith chéile léthe cheannis na mún an nora agus an bua ag Corcaigh an lá áirithe sin. Héna fithe sé gona héna fithe cethir an bua bhí a Corcaigh ach ag an stad seo tá na cuairteoirí Limneach inúachtar máchraigh níl siad inúachtar ag an deir breis a málas a clé lecheannis puck sleasa ag John Kirby. Ceann sa áirithe go maith Kirby ag an deire díreach seach go dtí lámh a Ethan Toomig a seachún Corcaigh bhreáil ó cúil seachtí nona dtí an son Sean Walsh áirithe an son ag Walsh ach tá lámhar an drim an son agus tá cailí scéalt ag Limneach beag puck séir ag Corcaigh agus ceann éasca go maith dhearfa ag Ben Cunningham tá ann fós a cléthe gá nómad go le den gnáam agus beag cúpla nómad dam cúitimh gortathe so Ben Cunningham leis an gceann sa 9 cúlín go dtí seo go seansar an 10 ceann. Seachún Cunningham scóir tastáil ar Corcaigh agus an ceann so Tráchtairí Haran Seasnán aige tá sé tríéis bheith anna craing ar fád Tránóna dóibh an bhearna Harneistí ceithre cúlín gá nómad fantan sa Pairc ring an 3 scór deirnach ag Corcaigh níl siad a mehannáí agus Limneach ag Lurg ru dgan inis. Níl siad an áiríir treis tógant ar an cúil sin a fórder tre Donnacha O'Dálaigh ach tá seansan so beidir ag Limneach an ceann son a meisteach agus ag an deire Haran Seasnán an tonadí ag aimimsú John Kirby an bhearna Harneistí cúig. Leis an réiteoir Michael Kennedy ará fan go dtí gan a rótú an adóg uaimse
agus tosnói cuasaí arís le Brian Saunderson ó bhainistear na Corran agus pacamach aige ag Corcaigh amach tín clíán an sa fós cúlín idir na fórna tá cúlín á réir an snáid seo ag tastáil ó Corcaigh an ceann chuirt an taobh líne dír camad leistigans an ag Jack Cahalán ach Limneach trééis sé gáil tar náis agus anobair déanta ach ag an deire tar náis Corcaigh agus an tonadí Sean Walsh seach sa láir hain sé siú deisiantáid Corcaigh Cirmhic Smith le hiireacht anna bha cúlín úntaach an sin ag Corcaigh ag teach an caing agus Corcaigh fós in san cléthe. Nis bhfuil cúlin Corcaigh sinníon ceist an pocamach an son dultar stréige Limneach agus ordober Denton son agus Sean Walsh. Tugasteach mar anna dítá love mar haimpel agus callí se agus beag deisenis ag Ben Cunningham cúl a chur idir na fórna an locht leanta áitiúil Har bheith sásta leis an gceann áirithe sa agus deis ag Cunningham. Muir taobh lína ará leis tar siar go dtíon lína 65 agus tar an clubhúil. Má se beag 3 nóma dam cútah gorta going. Tá 10 second go an fách tá ceithre cúlín idir na fórnach tá deis ag Ben Cunningham an bhearna a leidú de Corcaigh go dtí éon chúlaháin seo cún Cunningham anna crainn go dtí seo tránóna ach an ceann son Míchéal ar clé agus ar fóríl níl sé sásta héin leis an ceann son séú ceann ar fóríl ag Corcaigh agus sin dúrach imethe seach sa chéad nóma den am cútah gortathe. Nis Limneach a gúraigh scóir le aimimsú an lántasí Patrick Kirby dul rúthair Corcaigh gúraigh alternational si trééis sé sin na dhéanamh áfach mar go bhfuil Kirby fósa dul sean san sáach titim siaran son tá Jack Leahy agus sellh ar náis ag Corcaigh iad a teacht amach ach tá ceann san caite go deire agus réiteóir díreach an aice leis an imirt. Bhuiile séir ann agus deis ag Limneach an bhearna a bhéadú arís tá ag ceithre cúlín ag an stad seo agus sin fearthógaigh an fearthógaigh don Seanón ar bhrád Aidan O'Connor. Den amach bhfuil 10 cúlín go dtí seo aige. An ceann só, well blockháil tar an géad dul síos fi sé leis scríomh síos a gomsa níor cúig sé Haran Trasnán agus béidir go meis sé sin ag chuirteach ortha ag an deire ach ní dhéanamh go fód mar bhfuil sellh ar náis gúraigh é bhúcan John Kirby brúan san tá séisir 8 mar thóra gúraigh an slitir a gádaigh tá sé comhairt an taobh lína Limneach ar an taobh lína cumad díreach leis go Cork Corcaigh ag fiach ag fáiléir tá seachan son go dtí Jack Cahalán deisian son lasmó ag a Corcaigh ar cúil má lena sin ní féidir áfach le Colin Walsh é a gádaigh agus tá Limneach siar ag cosint hí leis hansan son ag Corcaigh ar cúil. Nis glant ag Brian O'Mara don Limneach go ríist an taobh lína ag buchant an ceann áras ag puck slasa ag Corcaigh ach nílach é nómad amháin fáca héna 23 ag Limneach héna 9 ag Corcaigh. Bhearna sin de ceithre cúlín fós idir na fórnach an ceann an buck slasa ag Limneach. Patrick Kirby siar a hain sé siúd go dtí John Kirby agus an ceann Haran Trasnán ag Limneach anna scór an son. Limneach ag Creeknú go láidir an obair déanamh son ag Ethan Hurley agus a chalís feice ag an réiteóir 5 second fáca cumann amachasa ar Limneach agus in áíre bhí tréimh se fór lábhar sé Corcaigh sa chéad leas chéad den nó ceathrú uair cligna mar sin a chóchuine le buntáist ag Limneach bhíidir chun tosaigh 6 cúlín an rise nád a séide a gcuine nád a 10 ach ag an stad seo tá siad 5 cúlín chun tosaigh agus seans beidir dul go dtíon 6 ceann chun tosaigh brig. Bhuiile séir ag Colin Coughlin nuair an tonadí deirnach takeisteach an son ceann búnta go maithaige anna cléimreaige ceann go hard agus Haran Trasnán sár an son ag Limneach agus ag Coughlin sin an 4 cúlín ag a siúd tránóna. Agus leis sin an Adó Gehrig
Séadaoin son ag an réitor buad a sé cúlín ag Limneach ag an deirh idir sé cúlín chun tosaigh ag an mrise nád a séidig i gcuine nád a de. Bhí cúlúach ag Corcaigh sa dar leh agus de Jack Cahalánach an buile sin ag Donnachó dálaigh treis 9 nómad agus dahad cúl cinúnach do Limneach lenadidir leis na scórin an son cúlíní maithe ó Jack Kirby agus Aidan O'Connor ar austómh rud a thug an buad de sé cúlín do Limneach agus níos táchtaí dómh buntáiste bailíocha ins na cluichí leithcheannis an tatan siafúing an scór dearnach I Pairc ring tan bua ag Limneach héna 25 ag Limneach héna 90 ag Corcaigh. Oscailt ag Limneach agus sciúnta an son ag Corcaigh gan éag chuir sa lábhan son tan sé siar go fada le Brian O'Sullivan fear count third count ard Haran Trasnán Corban den Tarna Halán sin in captain tugann sin pasú ag fear Baranéfa amach go fada le fear an gleanna sin ón O'Leary agus sin cúpla scóirúnta ag sin ggéireadh roch isteachais siúr cosantóir an son Congrach ag ag an deran count son ag Brian O'Sullivan Haran Trasnán an Tarna Mish tá sé seo níos fearr ó Limneach tá deis an son ar cúlínig Joe Sweeney. Haran Trasnán, Sweeney sínta de Limneach. Harnáis go fada Ethan Hurley. Tugann sin pasúig tá deis an sáig a Limneach Tarrington co-score an countsa Haran Trasnán. Fiawsú ó héh tosa de ach count Garrett an son. Adam English. Count Ard ag English sin sár cúlín. Cúlín Brewer cosantóirí Corcaigh. Shelliv an son ag Aidan O'Connor. Tá Ceiric Cúlín Gadisha ag O'Connor ach Sean Céad count ón Immert a ríis Cúlín Aidan O'Connor Cúlíní maithe ag O'Connor Gadisha fiachan sé náda scuilann sin count son isteach sorry ar teileann son a ríis ag O'Connor isteach beidir bhfuil seansan so ag Corcaigh seachtaí Colin Walsh ar imime le Carnó ag fear count Turk an cosantóir fáchan íige trasna cúil agus star príoch Jack Joe Sweeney chun an bhear na bhéadú a ríis agus seachún a ríistí deisir scór eile count son a meitheas isteach agus ag an Corcaigh Brian Keating a dul a rúthair Keating fós a dul gan ag chuir isteach sa lámh sin cúlín an tuthe Brian Keating agus ag óiríonn sa áitiúlann sa ag an deir sleamhníonn sé isteach an sa tá spás ag Ben Cunningham tá am ag Ben Cunningham tá an count sa ard agus has tugadh seach ag Limneach go fada le Eddie Stokes a dul a rúthair seansan sa ag Limneach ar cúl stoppa agus ar an tarna ar a críoch na sa líontáin Brian fear Kyle McCulloch amachchan sa agus spás ósa charag Jimmy Quilty an captain gan éag chuir seach sa lámh go hard go halíonnta Haran Trasnán Ben Cunningham cai sé siú dul siar ag an deire tá an count son ag dul isteach ag Corcaigh count Mumhan son tógant ar an cúil sin a fórder tre Donnachó dálaigh ach tá seansan so beidir ag Limneach an count son a meitheas isteach agus ag an deire Haran Trasnán an tonadí Sean Walsh seach sa láir hain sé siú deis an sáid Corcaigh Kirvic Smith le hiireacht anna bha cúlínúnta an sin ag Patrick Kirby siar a hain sé siúd go dtí John Kirby agus an count Haran Trasnán ag Limneach anna